Nomati Mondal Congress Committee ahin pen patir piponsi non hetjong All India Congress Committee along elected members, Karbi Anglong Autonomous Council EM barim Ashok Teron aphan Parokhowa Nomati Mondal asaihem along karcho lapen kurvangthu pajirpon. Labangso karcho amei along Nomati Mondal Congress maiphu Dhonti Bora lapen Nomati Mondal Youth Congress Committee maiphu Rajesh Timung lapen Mohila Mondal Congress amaiphi Phudang Kramsapi lapen Ledina Sangma anparta Congress klembangphu klembangphi atum chetongdunsi karcho amei along ardi pidun. Neli AICC member kelong pen ke neli nening karong abang ke arong lo he. Tani ahokpet abang ke Karbi Anglong, Karbi Anglong arat atum ha. Both district atum asi neli bisi ko neli choro-ji po. Pini Karbi Anglong arat atum, especially Congress along narja dunthip, dunthip pini BJP asorkar dokok pen Karbi Anglong both district, West Karbi Anglong pen itola Karbi Anglong district a Congress korte ingjir atum dunthip ajoine pensi neli pini abang AICC member abang kelonglo, lapen neli methang matha chemathalo je ne methang matha hoitu konane konane neli ta keklem adam, konane kechok dam dolo bon pu. Halaso ajoine si neli kelong pusi neli methang matha nening charonglo. Havar Kehat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live.